50 individual ya dona sangre durante el KRK bloodletting activity. Más de mga detalles de report de Penny Love Perez. Más o menos 50 mga blood donors desde grupo del Knights of the Right Keeper o KRK el dona sangre na bloodletting activity del pasado Sábado, February 1, 2020, donde di ila mismo grupo ella inicia con el mencionado actividad kaya conduci na opisina de Red Cross. Kere kami dali serbisyo bueno na komunidad, especialmente na siyudad del Zamboanga. Hindi lang el fraternity, habla kita na trobo lang. So, tiene kami mga social responsibility na di aton siyudad. So, el officers del KRK Council, yan create stay activities. Con el oficiales del ciudad, este grupo del KRK, taayuda kami con ustedes. So, no ustedes pensa kay tiene kita, habla kita barrier para habla kita el KRK exclusive lang na Muslim, even Christian, suporta kami. El mencionado bloodletting asegun, a 2 año ya sila kundusi, donde el magasangre que ay dona sila, ay entrega sila na Red Cross para pwede ayuda con el magakienta necesita sangre. Alegre también el cuantos del maga blood donors, ESL cosa sila ya habla. So masaya kami para makatulong kami sa kapwa namin Muslim and Kristiyano, makadonate kami ng blood. Medyo mixed emotion po, kinakabahan na medyo. Kasi first time nga po. Mientras el vice chairman del KRK, Abraham Sakandal, ya dale también mensaje acerca con el de ila actividad, donde maskin por medio a segundo este ay puede sila kontribuhin a ciudad, especialmente na mga vivientes. Ben alegre el grupo del KRK, hindi lang este intention para na KRK, intention para na poblano ciudad de Zamboanga. Especialmente todo fraternity, welcome todo KRK grupo, no? Peacemaker kami. Nisita todo fraternity, manayudahan, uno lang el diaton intention, el diaton mission and vision para unity Kristiyano o kay Muslim to. Sita puede kita observa, debe na kada bloodletting activity, chene ko sa debe come después dona para hindi man luya el mga donors amo el arroz caldo, donde el opisina di konsehal Litlit Macrohon amo el ya dona. So, tayo kami aura, at suporta kami kun el KRK na dila bloodletting, el office de consejo Litit Macrohon. So, tadali kami arroz caldo kun el mga participants. Ay kat ya donate blood. So, hindi kami gracias kun el KRK, especially kung Sir Jamang and Chairman del Zone 4, imbita ko namon para man support and participate kun el dila bloodletting. From the office of City Councilor Litit Macrohon. Penny Love Perez, 105.9, Imedia mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.